Brasiilia ühest kaugeimast maailma nurgast kohale tulnud reservväelane on õhuväe juhtimiskeskuse major Kaupo Kull, kes saabus õppusele Lõuna-Aafrika Vabariigi idaranniku suurimast sadamalinnast Turbanist. Üle 20 aasta Eesti kaitseväest teinud major Kull kolis 3 aastat tagasi perekondlikel põhjustel Lõuna-Aafrikasse. Kutse Siilile edastasid major Kullile tema vanemad e-posti vahendusel. Kuigi major Kull elab Eestist ligi 7000 km kaugusel, ei ole ta koduma tolmu lõplikult jalgadel pühkinud ja kavatseb paari aasta pärast siia tagasi tulla. Näiteks siin Ämari lennubaasis, mis selle 3 aastaga muutunud on? Väga palju. Kui ma lahkusin kaitseväe teenistusest, siis oli Ämari lennuväli oli küll valmis. Ta oli kõik hooned olid ilusad, aga ei käinud veel tegevust. Lennutegevust ei olnud. Hetkel, kui meid formeeriti, astusin territooriumile, lennukid lendavad, inimesed liiguvad, teevad tööd, tegevus käib. Tuletati meelde, mida oleme varem õppinud. Otse öelda siis uus fresh up, nagu ingliskeeles. Kogu vana, mille õppimine võttis omal ajal aega aastaid, taheti tuletada meelde 5 päevaga. Alates relvaõppest, baas väljaõppest, siis kuni tegeliku teenistuseni õhuväe juhtimiskeskus. Et seni kogete põhjal ei ole mingit põhjust kahetseda, et suurõppusele Siil siiski otsustasite tulla? Kindlasti mitte. Aga räägime natuke sellest ka, et kuidas te üldse Lõuna-Afrika Vabariiki sattusite nii eksootilisse riiki? Pikem lugu, lühidalt kokkuvõetena, et abikaasa elab Lõuna-Afrika Vabariigis ja ta samuti teenis õhuväes seal. Õppuse käigus, kui oli väljaõppe koolitus, kohtusime ja lihtsalt juhtus. Aga mis elu te praegu Lõuna-Afrika Vabariigis elate üldse, millega tegelete sel koha peal? Tööd selles suhtes, et nagu Eesti mõistes hommikul 8 lähen ja 5 tulen ei ole. Tegelen väike ettevõtlusega Eesti mõistes, et vahendan teenuseid, logistiline teenus, koolitusteenused, viin huvituvad osapooled omavahel kokku. Ja siis konsulteerin. Ja kui sageli seal elades üldse Eestis satute? Hetkel on see esimest korda. Olen tagasi. 2 aastat, 8 kuud olen olnud seal ja vahepeal. Olen läbi käinud seal, kasutanud võimalust kõik need lähedal olevad riigid. Aga ja Euroopasse, Eestisse esimest korda. Kui te Lõuna-Afrikas elamise ajal peaks tekima olukord, kui ei ole vaja tulla mitte Eestisse õppusele, vaid hoopis reaalselt Eestit kaitsma, kas oled selleks valmis? Kindlasti.